Ingat kay Jesuda, anak ko. Di mo liwayan tagkarara ka ni Apo Diyos, wan? Kaya hindi kagliway ang mapan makimisa, ha? Wen tatang, uray da kayo Agananad kayong matakanayon. Di kayo nagbambannog. Ay na, di nakpakadanagan ditoy. Sigakit di tirubang nga agad na iti papanam. Agsingsingpet ka, anak ko, ha? Ay, Alma, urayong biitin ni Ma'am Olga at agsarita kayaw. Wen Nana Elsa, agyaman nakmanan Ay na, husto ka din day ta panagyamyaman mo balasan ko. Talaga di kang pampanunot din. Nagtangkan ti ulong. Sorry, Mami. Ha? Isu ka di day ti amo ta, Nana Elsa? Ay, wan. Ung-ungtan naman nun jay ampun na. Ha? Nakaung-ung ni Madam. Isu nga ano samuan. Ang patsik ang mairuam kan tumilaang iti kastoy nga ugali na. Kas kanyak, nairuam ako. Di karong-rumwar dito'y silad mo, si Kadindin. Agrepaso ka. Ay, adaytan ni Madam. Ay na, nakabut-butangot, Nana. Ay, Madam, adan ni Alma. Simang putan. Sige, paginanaam, pagmeriendaam, madamdaman ton ti panagsarita mi, tanasakit ti ulok, aginanakbit. Ay. Mala, umaykan, balasan ko. Agmerienda ka pa'y. Mami, kaya't ko timapan ni Jimol. Sige, Kyle, anak ko. Rumwarta no madamdama, okay? Ni Dindin ngay, Mami. Santa nga ikuyog? Saanan? Pasalsali lang ang dayjay. Sino nga ron ti kadwata arumwar? Buring ano, dudwata? O di kuyog tadagit ito ababaunan, anak ko. Ha? Ay, sige, Mami. Elsa, Alma, panawan kayo pa'y dito, mol, Bantayan nyo ang naimbag ni Kyle. Di yu pampanawan. Numapukaw ti anak ko. Dakis kayo kanya. Wan, ma'am. Wen, ma'am. O sige, dita kayon. Apa ang nagbati ni Dindin, Nana Elsa? Ay, nabalasan ko. Di na ngamin kay kayat di ampun na. Ni Kyle laeng ti kay kayat na nga ipaspasyal. Ay, kaasimot nga rod ni Dindin, Nana. Ay, wan, Masyanak mat nga rod iti da iti nga ubing. No apay pailang amin nga inamampun ni Madam. No kasya itumit lang titrato na kenkwana. Kanayon na nga ungtan. Basit la kam mali ni Dindin ungtan na adagusan. Ay, Ay, kaasimot nga rod ti ampun na ano kasta. Wan, masyanak nga rod kin ni Dindin. Pasaray agsangit no kwa. Ngam saan akayat ni Madam nga isakit ko ni Dindin. Isu ano makitam nga ungtan ni Madam ti ampun na. Ay na, di kan makibibiyang, ta sigurado ang maungtan ka. Dindin! Dindin! Nana Elsa, mo? agungungat manan ni Madam asimangpat. Ay na, wan balasan ko. Kasta talaga day tanga amo ta. Numadi timud na asumangpait, ni Dindin ti pagpupungtutan na. Ala, kaasimot ati ubing. Ala, trabaho takit din. Di mo bibiyangan ti amo ta. Tapno saan asika ti pangibawingan na iti pungtot na. Ala, agtrabaho-tan. Dindin, rabiin, ingka maturugan balasan ka. Agribyo akpay, Nana. Rabiin, mapuyatan kan. Maturukan. Saan? Agungat ni Mamik no maturog ak adagos. Urayak nga agalarm ti alarm clock. Tain niya alarm ni Mamik dayta. Anya? Ungtanak ngamin no labsingak ti kayat na. Baka turturog ak nga rudan nga mabutengak mat kan ni Mami. Isu nga urayak nga agalarm dayta. Ay na. Nakakaasimot na ito nga ube. Dindin, buludan to'y tablet ko. Kaya't mo? Ha? Agpaiso manong Kyle? Win, takakaasi ka mat. Hindi ka pa'y makaigamat iti tablet. Ato'y buludam Agyaman ak manong. Di mo dadadailan Sige, panawan kan.
Mabit lang, naidapmat. Iun mo ah. Madimat. Malaka. Apay ngay, dinadal mo sa mutan. Ipulong ka kin ni mami, ta dinadal mo ti tablet ko. Ha? Saan matama, nung? Talaga adi ka pampanunot din. Nana Elsa, ungungtan manan ni Madam Olga ni Dinding. Wen nga raw. Ay, kasimot ti ubeng. Apay, adda kwartam apaggatang mo iti sukat ti dinadaal mo, ha? Saan ko dinadal, Mami? Ay na. Sutil mo't nga minday jay akail no daduma. Ni dindin ti pabasulan na nukas jay amakabasol. Anya? Masigurado. Aramid manunday jay akail da ito. Kas jay ti style day jay nga ubeng. No adda madadaal na kagawaan na ipabasol na kin ni dindin. Ket ni dindin tumatan ti nakakaasi a pagsasawan ni madam. Ay, kaasimot nga rod ani Dindin. Wen nga rod. Mala, agtrabahutan balasang ka. Nana Elsa, Nana Alma, mabalin ka diti makiturog diti siledyo. Mabuti nga ka maturog iti siled ko. Tama nga no may tagtagaynap ko manan ni Mamik. Pati ngamin iti tagtagaynap ko katungong tanak. Ha? Ay na, ang mga nuagungat ni mamim. Nakaturogan ni Mamik. Saan nakamakita ditoy? Mala, kay dantan ni Dindin, Alma. Sige nga ron Total, nalawa mo to'y kamata. Pagtingaan tanan ni Dindin. Agyaman na, nagsisingpot kayo, Nana. Anay ko. Ha? Nay, apayakala at anagrupangat ka Dindin. Ni, apay nga gigamam takilikilim. Ikwa, nasakit ngamin tikilikilik. Apay, nan kitaak man. Saan? Di mo kitaan tikilikilik, Nana. Ang tanak ni Mamik. Ha? Apay, ay kitaak lang ang palasang ko. Alan, inayadak a kitaan, wan. Alan, Dindin. Atay tao. Ha? Naglamati kilikilim, Dindin. Ala, ano takilikilim nga Ni Mami, kinudot na. Anya? Adapay dito'y lupok. Nagado. Di na kayat nga ibagak kada kayo. Ung tanak ni Mami. Ay, sus. Mala, di ka madanagan. Pasaan na ka nga ungtan ni Mami mo. Mala, maturog kan mo. Apay ngawan pa'y laang ni Dindin, Alma? Ay, sinuko ni Nana Elsa, Madam. Nagbulakbol man nga tanti awanan bain nga ubing. Ha? Agsaga naman ng dayjay kanyak apaman amakasangpat. Talaga na tangkan ti ulo na. Madam, simurot ni Dindin iti maestra na. Di na kanukayat ti agawid. Anya? Talaga at pagpungpung tutunak dayjay nga ubing. Awan ti rumbang ipalawag Nana ko Elsa, kayo. anyat Awan, mapaspasama. basol Sino dagiti bisita ni Madam Olga? Ay, dagiti kamang ti otoridad balasang ko. Imbestigaran dati na pasamakin ni Dindin. Nagipulong gayam ni Dindin iti maestra na. Impulong nater aramidin ni Madam Kankwana. Anya? Isu nga impasidong dapailaang ni Dindin iti maysang ahensya ti gobyernaw. Aging gaama imbestigaran ti amain. Ay na, sapay la kumata may kan iti hustisya tinapasamak iti ubing. Okay kakadilaang dito'y Dindin? Wala na, Alma. Diyak kaya ti agawid tamang ano niya manandaramidan ni Mami kanyak. Ala, sana bali Kanayon da kanto asarungkaran dito, Iwan. Wan, adamat kiti kay ayam ko dito'y, Nana. Nasayaat nga ron no kasta. Atoy, inggatangan ka iti kanam. Ha? Agyaman nak, Nana Alma.
Oh, Nana Elsa, awatam day toy. Ha? Anya day ta nakasubre ayaw awat mo kanyak, madam. Kwartam. Oh, ala, awatam. 10,000 pesos amin data. Kan adtoy matkan ka, Alma. Sag 10,000 pesos kayo kin ni Nana Elsa. Ha? Ni, apay nga ikanda kami iti kwarta, madam. Awan, kayat ko lang nga ibingay ti kwarta. Maasyanak namin kada kayo. Amok anarigat ti panagbiagyo. Madam. Alan, idulin yung dagita. Pauitan nyo dagiti dadakkel nyo. Ay, agyaman kami nga rod, madam. Awan anyaman na. Ayun gayam. Kasapulak ti tulong yun, Nana Elsa. Alma. Ha? Tulungan dak kuma itiin kaso da kanyak. Awan matmadi nga inararamid ko ken ni Dindin. Wan, pudno nga ung takno da duma. Ngam saan ko akab kabilan. Jak kinudkudot. Madam. Iso ada kayon to ti agsaksi inton hearing mi. Wan? Ibagayon tong awan dakas nga aramida ken ni Dindin. Natinag ngamin iti bike na. Iso alimitam ti kilikili na. Kan ti lupo na. Ala, idulin yung dagiti kwartayo. Ikan kayon tumanan iti kwartayo no malpas ti hiring. Dakdakkel tupay ti ited ko kada kayo. Okay? Ay, jak kayat ti agsaksi iti kinaulbod ni madam. Ay, nakarkaro pa'y kanyak, Nana Elsa. Sigurado akagura na ta ni madam. No di tapat ganti kayat na. Iso apanag ko na nasaysaya at siguro no pumanaw tan dito'y balasang ko. Ha? Sumapul talaang iti sabali a pagtrabahuan ta. Sige, Nana. Mabutungak mo ngagtrabaho dito'y. Apay ang pumanaw kayo? Awan matmadi nga inaramid ko kada kayo. Wan no? Adda basol yung kanyak. Ay awan inaramid mi abasol, madam. Ngam saan mi ngamin akayat ti ibagbagayo a panagsaksi may inton hearing niyo. Anya? Kat, si Alma, pumanaw ka man? Wan, madam. Pasensya kayo na. Awanan kayo itibain. Ala, isobli yung arod ti kwarta nga inted ko kada kayo. Wan, madam. Atoy, jak kinuti day ta kwarta. Ay, oray siyak, madam. Jak kinisayan ti kwarta nga inted ko kanyak. Ha! Ala, pumanaw kayo, no pumanaw kayo. Awan babay nyo. Di yu pa'y amo ti makitinulong man. Ala, panaw! Mami, kasano ako ngayon na mabalog kan? Kailan ako? Sorry, anak ko. Ngam nagbaso laki ni Dinti. Mami. Agsing-singpat kawan. Di ka madanagan. Tagpakpakaasi akadana na Elsa ken Alma. Tasanda ka pampanawan. Basta agsing-singpat ka bayat ti kaawan ko iti danam, anak ko. Umuna ti amin. Kayat ko ti agkidnaw iti pamakawan kada kayo. Nana Elsa, Alma, gapo iti kinauyong ko iti kalabas. Ti amok, awan ti pakadosaak, ngam nagpitutak. Madam. Agpakpakaasiak. Saan kayo apumanaw? Tawan ka duwa dagiti anak ko. Ha? Amok anasingpat kayo. Isuada kayo ti pangitalka kadagiti anak ko. Ket di yung pagdanagan ti sweldo yo. Tagtultuloy latta ti panangted ko iti sweldo yo. Tadadagiti negosyo kapangalaak iti pang sweldo kada kayo. Basta ikariyo adi yung baybayan dagiti anak ko. Ay sige, madam. Ipagpagapok kada din kan Kyle. Uray siyak, ma'am. Nakaasi damat. Nawan mga sikaso kadakwagan. Agyaman ako na kada kayo. Mami,
Kumusta kayon? Kumusta kayo, mami? Kailiw da kayon. Agyaman ang tasimmarungkar kayo, anak ko. Kailiw kayo matunayan. Dindinana. Pakawanan na ko, ma. Sorry, Mami. Gapo kanyak, iso nabalot kayo. Saan? Awan tirumbang nga ikidawam iti sorry, anak ko. Tasyak tinagbaso. Baso ko ti amin. Kat pakawanan na ko, ma, anak ko. Pagpapabawiyang tinaramit ko. Patpatgan kayo kinimanong mo kayo. Patpat ganda kamat, Mami. Diyak kaya't mabalot kayo, nga may balot na kayo mat namin. Sana ba ni? Tada ka si Titis. Iso timang tulong kanyak dito eh. Nagbabawi ako dagiti nararamit ko iti kalabas. Iso nga agsingsingpat kayo kumawan. Agadal kayo anaimbag. Tainton makarwarak dito'y pagpalutan. Sulnitak to ti ano kurang. Happy graduation, Kyle. Din anak ko. Agyaman kami, mami. Thank you, Mami. Nakalpas kami iti panagadalmi. Kat agtinulong kami kani Manong Kyle amang tad iti kasapulan nyo. Wan, mami. Di da kay baybayan, kani din. Ado tinapinta sa plano may para kada kayo. Para iti pamilya tayo, mami. Agyaman unay kada kayo, anak ko. Ta iti laksid ti kinauyong ko nga ina idiuping kayo pailaan. Nangron akan ka din. Kat napatagaklat kada kayo. Gapo ta ure anyat mapaspasamak. Inada kayo latta, Mami. Kat ure ang pundaklaan. Pinagadaldakmat, Mami. Awan perpekto nga ina. Kastamatan kadagiti anak. Adalat ta pagkurangan ti tunggal maysa. Nga masulnitan dagita babaan ti panagbabawi kan panagkidaw iti pamakawan. Bueno, gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Ay, pangaldawan. Ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw baka. Idirabi ay nagsidatay ti tuyaw. Itay bigat tuyo manan. Sa ita tuyo manan. Ay unayan ti kastoy abiyag. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa napalay, no ited na, inka gumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano yung kalangan iya tersina da Jewel ta umutang kapayla iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sa anak agumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi matlang. Apaman nga itad dati tangdan ni Tatam Aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo ngayon pangasyaw. Saan ko mga agbayag ti utang niya, wan? Bayadan mi matla adagaws. Nabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Imutang ni Nanaro na iti karne ko na. May itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang aruden kan ka.
Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Ah, Amo mat nagrigat asingiran dagi at tao? Ha? Ingka rin naman, bayadan naman la, Dagos. Oho. Mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan. Saan mo ida apapautangan? Pangaasim ha? Ay na, tata, pasensya kay lakuman. Jack pa'y lama itititangdan nyo ita. Tani, na-delay ti pawit nila kay ko. ay, kasta. Ay, kawan Anya nga road. Di kay madanagan, tata. Apaman ang makaypawit nila kay ko, ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan Awan parikot iti daytay, Lina. Agyamanak, tata. Nanang, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod, anak ko? Inawagak itay ngam ko na namatasan kanupay ang makapanaw iti trabaho na. Ada kano isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, Jack pa'y maitititangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Day na. Imaya, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kat saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awan pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan nyo adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang ang tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare. Anyat gatangam. Ay, kwa, sana ka gumatang, mare. Anya ngay nga ron. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay ngamin ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan, mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ano, ikan kamare. Ngamne, pangaasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ah, ay, uwan ko, mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamutin ni Elena titangdan ko nagkaalay ti pagbasuraan da. Ha, Tapno mabayada kung di utang takar na ititersay na da Jewel kanina. ay, uwan nga ron lakay. Ay, Ang mga nuan yan tumanen, agkakadakas nga ibagadagi dyan nga ag-asawa, narigataan. naggapuak ijay itay bigat. Napanak nakisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day, bala, ingkanto singiran ni Elena, tapno mabayada mo jay utang ta. Ne, mano nga aldawan tinapalabas? Ngam apay ngay, awan matan ni Tata Ramon nga umay agbayad. Saan da pa nagbayad? Saan pa'y nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan, ngam aging gaita, awan matan. Ay, una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita nga ma, nagrigat asingiran, maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damot na nagbayad. Ala, bayam, syakto ti mapan agsingir ijay balayda. Oh, anya ngay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina. Awan pa ti kwarta may. Anya ngay, dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kaiton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tuton dakdagi dyan nga agasawa. Apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro day ta imot mo apapel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Bareng agbayad dan. Ay, wan. Gusto day ta bakit? Siguradong agbayad da.
Jason! Oy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie? Adda ka din ni nanang mo ijabalayo? Adda? Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan ko na nga umay agbayad iti utang na. Uwan, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakkan ka, ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng tiutang nyo di store da nananina. Ay, unay mo ni Marinena. Kaslay tarayak mo siya utang ko. Hindi kayo utangan inton sa maruno. Amangan mo i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron. Mapanak man ni Jenda tatamara mon. Ha? Inak ito titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko gestor. Umay kuman ito titangdan nyo, Tata Ramon. Oh, atoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti terse na da jewel kanena. Ha? Dahito lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Hanggang di mi naitid at awang kwartam, hey. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay, katwan na. Tapno agbayad dan. Kat si Kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kayat ang mainayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Atoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti day ngay naramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa lang ron, no kasya ti aramidon na. Bye-bye ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramidon. Talaga gaya maimpos mo, dagiti nagan may nakautang kan kanay na. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, wala yan. Iso abayadan yung ti utang nyo. Tapno ikatak tinaga nyo iti Facebook. Nagbasita nagatad, gamkas jay ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din. Apay nga ita kailangan, nanang. Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Diyak kayatan ti mapan gumatang iji tersena da Marinena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala, nanang. Nasaysayat pa'y. Ustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka, kat asidaglang matitersay na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Anya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatin ti mapan gumatang ijay isturda nina. ha, Masair laang tiriknak no mapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda ng asawa. ay na nagbangsitan dagiti karga ti ref, bakit? Nag-expire sa mo tan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo manlaw? Tiyan niya. Kuno awanan na pulos ti umay gumatgatang dito tersina. Ha? Bakit? Saan na saya ati inaramid mo apanangipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita,
Nadadahil amin alako ta. Muntang ida kita. Dakil alugi Wan nga rod lakay. Husto ka. Saan anasaya at ginaramid ko? Naamiris ko matlaang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit. Awan ko matinadadaal alako ta. Ken, mapalpalabas ko pa, nanarona. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ne, si kamot kayam day ta kumare. Bigbigat mo't nga da ka ti igit ti kalsada ngagpupuor. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire alako mi. Nag-expire? Wan mare, gaputa na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapu iti naramid ko. Ha? Gapu iti panangipost ko kadag iti nagnaga nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipata mo na ijay mare. Kat pasensya mat no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak anasakita na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipata kon, tanaka amiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agim matgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyaw manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan Tapno at damat la pag-purchase ko itilako. Nuawanan ti karubam, di mo pagsasawan. Tama nga ni sudan to ti asitkam, nusikanto ti agkasapulan. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Tomay, Bunay, Sandra, agreeing kayon. Aldawan, hintayon na uma. Dumeng, naimas pa'y lati turog dagiti anak ta. Di mon ringan, nasapa pa'y ngamin. Kasano amal pa sa dagos ti trabaho iji umangay, no di tay sa paon ti mapanijay. Ala, ringa mo na kita anak ta, terya, tapag-grubwata mi dan. Sandra, ingkatulungan ni nanang mo. Tay dasarayon, ti balon tayo. Tamangan tayon. Uwan, tatang! Umuna ka ito namangan. Kamaudi kami kaninanang yaw. Ha? Apay ngay amaudi kayo, tatang? Ay na, di kan sumanao, Sandra. Ingkakidjay. At tuyan ti shot mo, duming lakay. Isyat mo mo ta. Una. Naimimas di mangan. Apan tapay nga umo na iti arak ti tiyanta pa kay. Wad alakay, ado ti makan ko no kasta. Huston tinainom da. Tamangan no maparteg ta. Ganay, ado pa iti marami dito yung Idulin mo tinabatay. Tapno adamanan isyat ta inton malam. Wad lakay. Mala,
Mangantamat nga ruda. Saan mo't nga inibus dananang di ay arak? Win nga rod. Di dan samot kayatin. Ibal lang da nga tatoy arakan? Jak mo Ramanantan samot da ito'y nga arak. Manong. Unan niya. Nasamit siguro dayta. Iswa kay kayat dananang kantatang ngayon inuman. Sige, ramananta, manong. Una ding. Ala, apay nga igaman nyo dayta, Manong Tommy. Manong Buni. Ha? Inkay Jayman, Sandra? Saanin na kayat dananang daytoy? Kat no inuman da ka no lumalam dayta. Ala kayo, ipulong kayo. Ala, sige, ibatitan to'y arak dito'y manong. Una ding. Ulungir talaga day Jay, Sandra. Nan, bukbukan man ba ito'y basok tala? Bakay? Awan matan, naibusan domeng. Anya, apa nga inibos mo ngay? Sinalbag ka mo da babae. Anya, siyak tinangi, boss. Kano si ka tinangi, boss? Tapisan kan tupay. Nita, nakarit ka. Apay, kabagilan nakatapisan, tirya. Isalapay kanto pa isang atisan tol. Ay, kastagayam. Anay ko. Sana mabalin na dyan makabalis Ay, anay ko! Sakayan ka manlagan na! Sige man, no makakunain ka pa! In kayo anawaan da nanang. Agap apata. Saan la asyak Amin tayo. Tajak kabaulan. O sige, agditin nulong tayo. Tumi, Bune, kay man kano gumatang iti arak ko na ni tatang yaw. Agbartag kayo manen? Nanang? Kat, anya kumanog bartat kami. Agreklamo ka, Bune. Aga pa kayon tumanan ka ni tatang. Garud nanang. Nagrigat ti aganawa. Nagdagsan kayo kan ni tatang. Nanang. Nagrigat ti agtengel. Ay, agtal na kayo man. Awan bibiyang yaw iti anyaman nga ramiden me iti amayaw. Tanak da kayo laang. No anya ti bagame iso titong palan yaw. Nawatan yaw. Bayag mo dagiti anak ta na napanggimatang iti arak, tirya. Ay, huwin nga rod. Ay na, linaukan daman nga tan iti bulakbol ti papanday di store. Ang kaman surutan nida. Sige, sapay makasyasya ako. Si kalay nga ya. Uray siyak mo da. Ala, ang kasurutan ni Dan. Agsyat tapay nga muna sa tamangan. Tamasapol lamap. Apan nga muna iti arak ti tiyanda. Sakbay ti nabaw. Tommy, anya nga tanuramanan tada ito nga arak? Ha? Baka agungat dana ng kantatangay. Ibagataan na betak ti buti Anya? Sige, ramanan takit di. Naimas siguro. Daapay akay kayat dananang kantatang. Sige, bahala ka manong. Ngam kasat no alno katangay. Siyak ti makamo. Nalukatanin to'y arak, Tommy. Nyat inaramid mo ngay. Binitak ko ti sungo na. Ala, ramanantan, Tommy. O sige, uminom akon. Nagpait! Ramanam ka di manong, nagpait! Sige. Ayun, nagpait. Nagpait, Tommy. May saman pa'y baka naimasan. Sige, uminom tapay. Baka nasamit ton inton bumaya. Sumat lang nagbayag kayo, tanakaida kayo dito'y sirok ti mangga, Tome, Bune. Maulawak Maulaw kami, nanang. Saan kami makapagna? Anyat na pasamak kada kayo? Apay nga awan karga ti arak di taabay yaw. Ininumin nanang. Idi kon maulaw kami matan. Anya? Por Diyos kayo nga ubeng. Apay nga ininom yu ti arak. Ala, umay kayo tagawid tayon. Ay na, nagloko kayon. Darya, apay anya ginadamag ka. Nabartag ka no dagiti anak yu dalan. Pudlo aya.
Ha? Ay, uwan nga rod tatang. Linukat ang dakit din tay arak, anapan daginatang. Naitangamin kay takanayon nyo abaunan dagiti ubing agumatang iti arak. Kit kastangamin ti makitkita da kada kayaw. Iso atuladan da kayo matid. Tatang, Isarding yumaan ti kastang arabi diyaw, tiryang. Ikala mabaidan. Kayo nga gasawa. Tultuladan da kayong dagiti anak yaw. Ta siyempre, kasta ti kanayon ang makitkita da kada kayaw. saan bimot nga isursuro idang aginom iti arak? Wud ngam isulat makitkita da kada kayon iti inadaw. Tatang, Ulitag tirya. Sardangan yaw ti kastang aramid yaw. Tapno saan? Hay na. Amang ano agbabawi kayo iti udi na. kontrol laeng mo ti panaginom mi. Kanda kami matla nga agasawa ti agsangsango nga agin inom. Saan kami mata makibarbarkada? Wan ngam tunggal mabartag kayo. Agapa kayo. Aggubal kayo. Ay na, kababain kayo. Ayan tinaglakwa mi tilayakan abala kay. Adoy, Nay, apa nga eday to'y laang? inggatang ko, niti nga karton nga arak ti daduma. Ha? Nangina ti arak iti store. Iso agimulpi ako ni Ile. Nasayat nga ron. Tapno ditan baunan dagiti anak ta. Awan dagi dyan nga ubing. Inuman da, magtigatangan da. Sandra, napanandamanong mo. Naglibas da, tatang. Anya, napanandaman ay. Ijay karayan, tatang. Ay, nagloko na gadya, manong man. Sursurando na na. Makaramandan tumanan iti baot. Apaman na sumangpwed da. Inala dati may nga arak yo. Anya, nakitam? Uwan, tatang. Binalkot da iti papel. Anya. Nabanuga ka nagarado. Uri siya nga ron. Ay na, nabanugak mo ta nagparaspas. Ang sana bali tanda agas ta. Ha? Ay, wala niya. Mangiwar ka nga rodan iti pagsangwan ta ba kay? Agsyat tamang kiday. Pangikat iti barnaw. Uwan, mabitlahan tayo nakadawan tayo inluto kapulutan ta. Dagadubo ak iti paltat. Ay na. Wow. Nagimasin ti pulutan ta ba kay? Una, tapno nagtangag shot lakay. Mala. Rugyan ta nga rodan ti agsyat. Terya. Puno ay kinuldi ni Danyo ti patong mo. Hindi napan kay J-Star. Ha? Nagkunamat kan ka. Palso day dadamag. Naglibak ka ba lang, ampang. Imbagada nga ron kanyak. Agdal na ka. Saan nakakinuldi ni Danyo? Siga di kinidayam ka nun ni si mga ampang. Oh, di mo yaw awan di saritaan, Terya. Sarampiting ka mo. Sika ti sarampiting. Sika! Nita, ipapilit mo gaya pa. Ano ikaw? Apay nga, tapis ka nga eh. Anay ko. Ay, tibok ko. Di nakpungutan na. Ibusak tinangarak ang buong mo. Nasayatad na kayon. Naggapuan nyo, Tommy, Bone. Napan kami naglangoy iday karayan nanang. Apay, kasta tilang ayaw. Agat arak kayo manan? Bitin tininom mi ijay karayan, nanang. Arak yaman kidi. Maulawak nanang. Ay, una yan dagitoy nga ubeng. Ay na, sakit ti ulo mo't dagitoy. Lakay, nagbiit ti pa naglabas ti panawunan niya. Uwin nga raw, Terya. Bakit kanlakay tan? Wan,
Babarumat tanda Tommy kan Boni. Balasang meten ni Sandra. Hun nga rod madamdamag pamilyadan. Wala. Talaga akasta. Ay, wag. Ada kwartam dita. Ingkaman kumatang iti arak. Aginom ka pailaang ay hakat aguy-uyag ka lang nga Isot agas na. Halan, may sabuti lang. Agudwata. Awan ti aginom iti arak. Nanang tata. Bakit kan lakay kay lagarudan? Day tapay la arak ti amuyaw. Sardengan yun ti kasta abisyo yaw. Bakit kan lakay kayon? Agbalbaliw kayo kumamatan. Sandra. Di kayo mapan gumatgatang iti arak, nanang, Uwan, anak ko. Sige, tagluto akpay. Kasanungan dumain. Paritan na tamutan ni Sandra nga anak ta. Ay, aglibas ta. Intag shot, iji istaw. Ayan din nalaing nga inam, Sandra. Ayun na, nabartak kayo man ang tatang. Kunakmat asaan ka nga ginom. Ayan tayo nalaing nga inam, kunak. Jak amo da kayo matinagkuyog arimwar. Naglibas kayo nga rod. Pinanawan na nga raw sa inapanak. Tinapis na manan di inam. Ala, sumar kayon. Unay matikas na nga aramid yun. Di yung lamay ikatikas na nga aramid yun. Bakit kan lakay kayon? Ngam kayo pailaan. Ay! Beng! Rumuwar ka di tata, gisparing ta. Agubal ta! Sinalbag ka lakayan! Nasayad na si Mang Badgan, Teriya. Umasinig ka nito. Dito di pagisparingan ta. Gusto day tatang. Sikat yung masinig ditoy! Takrot! Bakla! Sana ka bakla? Sika siguro ati tumboy. Tumboy abakay. Tumboy kaya ma! Sakayan ka Ate ko, Gusto na itan! Nanang! Anay ko, anay. Nagsakit ibagbagay ka. Nakariing kayon. Nagsakit intero nga bagay ka, anak. Kasano adi agsakit? Kat naggubal kayo man ang kinitatang idinabartak kayo. Ayan ni tatang mau. Nakaturog pa'y. Ingkariinganan tapakan naman. Kaasimat. Sapay aguy-uyag. Masyanak ijay amam. Nakasingsingpat kayo mat no saan kayo anabartak. Nakalalailo kayo kinitatang no limpyo kayo. Ngam no nabartak kayon. Aggubal kayon. Alan, di kan agsermon, anak ko. Ingka kidiringan ni tatang mo, tapakan naman. Wan, nanang. Oo! Asino ito kumalit? Ha? Asino day jay? Ni Manong Tumi mat. Nabarbartak manan asimang put. Upat nga aldaw nga awan dito'y balay. Italang agawid. Ngam nabartak pa'y. Mala, ingka sabtan ta si kasumji kabsat mo, anak ko. Kurang tininom ko. Tumi, anak ko. Isardag mo kumantiag bartak. Kasanungay nga damangayat ken kaabalasang no kastamot akanayon. Kita man talangam na di ka nagsuksukat iti manong nga aldaw. Naduldulpet ka. Uray man. Awan bibiyang dimili. Ay, payakasta ka, Tumi, anak ko. Indadakil mo matan ti kina-er-er mo. Kasi nga ngayon, imbag-bagat mo, tikinarar mo. Ha? Kayo mo't lang kinitatang, tinakasurwan mi agbarta. So di kayo man kundi bagbaga. Ta saan nyo abagay? Silang adinggal. Tommy! Agring ka. Addan tinauna nga anak ko. Ay bunay, di mo disturbon ta kabsat mo, tamat maturog. Awan ka bak. Iso aringag. Ay nainton ko nagdinanog kayo manan. Kasta nga rod ti kayat ko mapasamak. Hoy! Tumay! Agring ka kunak. Hoy! Iya kamatan bone. Disturbo mat.
Wow! Ay na! Apay kagdalo ko ay! Uston! Uston ko, nak! Manong! Uston! Sultan! Nanang! Ni Tatang! Natali mo daw! Marigatan nga agangas! Anya! Ay, umay kayo! Umay kayo! Tulungan tayo, ti Amayo! Dumeng asawa kaya! Ay, apay alinibasan na! Apay nga ibati na! Ay, apay abinalo na! Apay nga ingkalang na! Awanin ni tatang. Nanang. Awan nga ron. Nakarjak arrest ka no, ti Amayo. Aklunin tayo na, nanang. Di kay unay agladladingay. Awanan, tiragrag sa ko. Tanatayan ti Amayo, anak ko. Makarja ka rin sa kumamatan. Tapno dwa kami na may lungon. Ay! Naitabunan ni Tatang. Mangan kayon Manipod na lamayan ni Tatang. Di kay nang nangan apulos. Biskwit lat kinkinan niyo. Awanan bibisin na. Pilitan niyo ti mangan Jack mapilit. Wano. Arak ti kayat yaw. Saan? Manjakon. Awanan ganas ko nga aginom. Tawam batan ti Amayo akasyat ko. Rumbeng lang nga isardang yun ti arak. Tapno saan kayo nga agsakit. Kitaan nyo ni Tatang. May sa ti arak arason. No apay ang nagsakit. Wan. Manjakon. Agbalbaliw ako, anak ko. Sandra, nagseldo kan? Wan, ngam inggatang kun iti bagas. Yan, ikanak man nga dati limagason. Inggatang ko nga rudan iti bagas. Kun ada binayadak nga utang ko. Gat, awan na ba atin? Kasda? Awanan Manumat lati swildok iti pagpapaayak a bakery ngay. Awan pa'y karas mo. Nagsweldo ka, mangilasin kon adagos iti para kanyak na awatam. Sumapul ka ngamin mat iti trabahom amanong. Pati pagbisyong, dawatam pa'y lakanyak. Di ka man kasla siguro, si Cassandra. Tapising kan day. Makauman ti kastoy. Siyak amin ti ag problema iti maigatang iti masapsapol iti balay. Di umat amo ti tumulong kini Manong Boney. Mabambanog ako. Basta, addan nobyo, manak ko. Diyak pa'y kumaaklonan ni Brendo anobyo. Ngam mapilitan akon. Tapno agkasar kamin. Kat kalpasan ti kasar, pumanaw kamin dito'y balay. Anya? Ladingitak nga ibaga, nga mabambanog akon. Tila pagsa-sideline akon, tapno manayunan laang ti sweldo. Tapno adala igatang tayo iti kanan tayo. Kalpasan na, tas jay pa'y ti aramid dagiti kakabsat ko. Kanayon dak apagsasawan no awan maitid ko akwarta kadakwada. Ay, wan nga road. Di na mo lang gamin sumapulan iti panggadanda. Wan nga rod, nagdadakkel da karne. Ngam nagsasadot da. Day tala agbarbartak ti amuda nga aramidang. Nanang, kwarta man. Pangalaak nga iti kwarta kanak ko. Kawam matrabaho. Sa anak mo ngagpinpensyon. Di kay dimawat ka ni Sandra ya. Dakkel sa tisweldo dya sama na. Mabain na ka dumawat iti kwartada. Pagbainan nyo kit anak mo ni Sandra. Ala, ngay dumawat. Uri limagasot lang. Agunay kayo na. Ala, darasin nyo. Uri siyang. Idawat ang dakmat na lang. Ay na, mabainak.
May isa. Kayo kinin. Sa nga ribo, tinawatan nyo. Sag 500 kami ginitukmol. Ha? Hoy, sino di awagan mi titukmol, ha? Kasi ka. Sino pa ila ko ma? Loko ka. Anay ko, pinagsipangon ko nga. Ay! Gusto na itan! Di kayo managkupan! Gusto! Ala, gusto day ta pa nagsangsangit yun, nanang. Agnaad kayon dito'y balay. Saan kayon nga agawid ije balay? Kasi matdag iti kakabsat mo, no panawak iday jay. Nagdadakkel da akarne. Sumapul da iti panggedanda. Kanayon da kayo matlaabog kawan ije balay. Isuad dito'y kayon. Ang mga noong tandak no jak agawin. Basta agtalinaad kayo dito'y balay. Inakalaan dagiti kawisyo. Ta dito'y balayan ti pagnaadan nyo. Anak ko. Ala, gusto nanang. Awanan ti mangriribo kada kayo dito'y. Agyaman akin ka, Sandra. Naimbaglakit din. Ta saan ka timulad ka dagiti kakabsat mo. Ha? Basol mi iti day di amam. No apayakas jay da tumikan bune. Tinawid da kada kami ti kasjay nga aramid da. Ti kanayon da pa nagbartek. Kat no mabartek dan, agkubal da na dua. Kasjay kami nga min ide iti day di amayo. Anak ko. Ala, saan yun apabasulin ti bagiyo, nanang? Addan nakam damanong, amudan tinasaya at kansaan. Kan kanayon yung matida abagbagaan. Uwan hangam di na matungtong palan ti bagbagak kadakwada. Isungaron nga baybayan yun. Agnakam danto, nanang. Nanang, damanong, intaray da kano iji ospital. Anya, apay, anyat na pasamak kadakwada. Nakibuksing da kano, kat isura tinapuruan, pinagtutulungan da ida. Anya. O anya, agbartek kayon tupay, manong bone, manong tome. Kulak, mataas ako. Oray siya. Naimbagtad na nangitaray kada kami i ospital. Sardengan nyo ngaminan ti panagbarbartek yo, anak ko. Agbalbaliw kayon. Grabe ti pan nakabugbog yo. Isong agnakam kayo kuman. Tamay kadwa biyag yun da ito'y. Una nang, ikarigatak tek balbaliw. Oray siya, nanang. Ikarigata ko naliklikan ti arak. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.